Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ 24. Yeˍsuˆ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve yehˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ beˆ maˍ piˇ tuˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui mawˬ ve maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yehˬ chi teˇ hpaˍ haˉ pui teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ teˇ shiˍ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ shu te luˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ shaˍlonˍ hk'aw hk'oˆ lo mui chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yawˇ geh laˬ leh, Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la tuˬ le? Nawˬ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve leh miˬguiˬ chi awˬ yaˇ leh tuˬ ve awˬ heˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ hto laˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ maˇ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ laˬ leh, Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Maꞈ bawˆ ve leh bawˆ daꞈ-a tehꞈ te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui maˇ g'a kawˆ cheˇ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htawˇ, awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ sheˍ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ tuˬ yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve leh miˬ hiˆ ve teˇ hpaˍ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, shu nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, nawˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ canˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw maˇ maˇ hkui htiˇ poˬ paiˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chiˇ aꞈ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ canˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ, maˇ maˇ tawˆ la leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ la ve pa taw, chaw maˇ maˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, awˬ leh meuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, tcuh kaˍ paˍ Daˍyeˍlaˆ k'oˆ taˍ ve hk'e, te luˬ te sheˆ puiˉ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo huˉ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, liꞈ chi htaꞈ g'aw ve chaw lehˬ shiˍ-oꞈ. Oˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo hpaw-e loˬ. Yehˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw, a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo mawˇ ca yuˬ tuˬ taˇ k'awꞈ yaꞈ-e. Heh hk'aw chehˇ ve chaw htawˇ, a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ ca k'awꞈ yuˬ tuˬ taˇ k'oꞈ-e. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ hu ma leh cuˇ dawˬ ve yaˇ ehˉ cawˬ ve chaw hui lehˬ, g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui g'a hpaw-e ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ kaˆ yanˇ maˇ k'oˆ, shinˉ nyi htaˇ maˇ k'oˆ, maˇ g'a cawˇ tuˬ bon lawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ hpehꞈ la jaw sheˍ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, oˇ htaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve maˇ ngeh piˇ lawˬ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ ngeh piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, Nyi-oˆ, Hkriꞈ choꞈ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, taˇ yonˍ. Awˬ lawn k'o, maˇ heˆ heˆ ve Hkriꞈ leh maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, hpehꞈ ve k'o, leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, heˍ yuˬ beˬ yuˬ g'a tuˬ, uiˍ ve anˇ tuˬ leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi loˬ, maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ hui lehˬ, Nyi loˬ, yawˇ heh puiˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ taˇ k'ai. Bawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ taˇ yonˍ. Awˬ lawn k'o, Mvuhˇ tiˉ po-e lehˬ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo ba la leh, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ lo gaˬ ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve lehˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Suh taˍ ve awˬ to hk'a cawˬ kuiˬ lo naˬ beuˬ ngaˆ teˇ hpaˍ hpawnˬ la tuˬ yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ cawˬ haˉ mvuhˇ nyi naˆ hoꞈ k'ai leh, ha pa htawˇ awˬ g'euˆ maˇ k'awꞈ ba. Meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma lo ce la leh, mvuhˇ naw ma ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htawˇ hiˆ hiˆ naˇ naˇ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ heˆ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ paˆ hawˬ leh, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, uiˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma ve moˍ htaꞈ ciˇ yaꞈ la ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, behˬ heh ma awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh meuˆ leh, yawˇ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, mvuhˇ awˇ ceˬ miˬ awˬ hpawˇ lo yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ hpawnˬ daꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ tehˆ maˍ ve tawˇ pa haˉ chi htaꞈ henˇ yuˬ-oꞈ. Awˬ tuˍ tuˍ la leh awˬ caˍ caˍ la ve teˇ yanˇ, mvuhˇ cha hkeu yaˇ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ lehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ paˇ lo gaˬ la peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chi teˇ co maˇ ponˬ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ mehˉ k'ai taˍ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui kaꞈ, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve lehˬ, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e ve teˇ nyi hk'a gaˬ, iˉ kaˆ maˇ htoꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui lehˬ caˇ ve dawˬ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ leh ka piˇ ve, chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ htoꞈ la leh yawˇ hui htaꞈ ponˬ chiˇ veu htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui maˇ shiˍ ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, chi hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw nyiˇ g'aˇ heh hk'aw lo teˇ geh chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu leh teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh haˉ pui mawˬ geuˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu leh teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ ve awˬ jawˇ mawˇ hk'aˬ ve teˇ nyi k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, shaw taˍ-oꞈ. Yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, chaw hk'awˇ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ taˍ ve hk'e k'o, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ maˇ g'a loꞈ la tuˬ, yawˇ shaw taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ hui shiˍ-oꞈ. Hk'e te leh, nawˬ hui htawˇ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˇ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ a shu le? Awˬ shehˍ hpaˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ awˬ ceˬ oˇ ve htaꞈ awˬ hoˉ te tcuh ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ g'aˇ chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gaˬ la leh g'a mawˬ ve k'o, awˬ ceˬ oˇ ve lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ awˬ ceˬ oˇ ve htaꞈ awˬ hoˉ te tcuh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ ceˬ lehˬ, ngaˬ ve awˬ jawˇ mawˇ haˆ haˆ maˇ k'awꞈ la taˍ tehꞈ, yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ leh, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw hui geh ca chehˇ dawˬ chehˇ ve k'o, awˬ ceˬ oˇ ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ nyi, maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ htaꞈ hehnˇ chaweh ciˍ yanˍ piˇ leh, chaw heˍ paˍ teˇ hpaˍ geh chehˇ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo hk'a chehˇ ve chaw hui hawˬ leh ciˍ geuꞈ tuˬ yoˬ.